allons lire les Écritures. Wir werden die Schrift öffnen. Actes des Apôtres, chapitre 2, Apostelgeschichte Kapitel 2, versets 1 à 4. Vers 1 bis 4. Et puis nous allons encore lire Dann werden wir toujours Actes chapitre weiter 1, in Apostelgeschichte, aber den ersten Kapitel, verset 13. Vers 13. Nous lisons, Apostelgeschichte. nous lisons le livre des Actes des Apôtres, chapitre 2 du 1er au 4e verset. Les jours de la Pentecôte, ils étaient tous ensemble dans le même lieu. Tout à coup, il vint du ciel un bruit comme celui d'un vent impétueux, et il remplit toute la maison où ils étaient assis. Des langues semblables à langues de feu leur apparurent, séparées les unes des autres, et elles se posèrent sur chacun d'eux. Et ils furent tous remplis du Saint-Esprit et se mirent à parler à d'autres langues, selon que l'Esprit leur donnait de s'exprimer. Amen. Amen. Actes chapitre 1er, verset 13. Apostelgeschichte 1, Vers 13. Quand ils furent arrivés, ils montèrent dans la chambre haute où ils étaient d'ordinaire. C'était Pierre, Jean, Jacques, André, Philippe, Thomas, Barthélemy, Matthieu, Jacques, fils d'Alphée, Simon, les Zélotes, et Jude, fils de Jacques. Verset. Amen. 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 Oui, cet après-midi, Diesen Nachmittag heute, le grand thème sur le baptême du Saint-Esprit. unser großes Thema heute ist die Taufe des Heiligen Geistes. Et le sous-thème, c'est l'inauguration de l'Église. L'inauguration de l'Église. Also sozusagen die Öffnung der Gemeinde. Alléluia. Amen. Je priais le Seigneur Ich bete zu dem Herrn. au mois de décembre de l'année passée. Im Dezember letzten Jahres Je cherchais un message pour cette année. suchte ich eine Botschaft für Mais le heute, Seigneur m'a für donné das un ganze Jahr. message très fort. Und der Herr gab mir eine starke Vous savez, nous Botschaft. avons toujours l'habitude de dire, Wir haben immer so eine Gewohnheit zu quand nous sagen, commençons l'année nouvelle, wenn wir das neue Jahr le beginnen, Seigneur va nous bénir. der Herr wird uns Mais segnen. le Seigneur m'a dit, Und der Herr sagte zu mir Et cette Mal, année, dieses Jahr ça sera une année de jugement. wird es ein Jahr des Richtens Une sein, année de trouble, des Gerichts. Es wird Schwierigkeiten l'année geben. de graissement des dents. Es wird wirklich so etwas zum Kämpfen geben. Alléluia. Amen. Et pour réussir, Erfolgreich zu sein, il faut que tu puisses demeurer dans le Seigneur. müssen wir bei dem Herrn sein. Si vous ne demeurez pas dans le Seigneur, Wenn wir nicht bei dem Herrn bleiben, alors pour toi, ça sera une catastrophe. ist es für dich eine Katastrophe. Mais cet après-midi, je vais parler du baptême du Diesen Saint-Esprit. Nachmittag möchte ich über die Taufe Je des ne Heiligen vais pas Geistes parler de la sprechen. bénédiction Ich matérielle. möchte nicht über die Segnung, über den Je materiellen ne Segen vais pas parler sprechen. de la bénédiction financière. Ich möchte nicht über den finanziellen Segen Parce que la sprechen. Bible dit cherchez premièrement le Denn die royaume Bibel des sagt in cieux Matthäus 6,33, trachtet zuerst das Königreich et Gottes le reste vous sera donné und par alles Dieu. andere wird euch hinzugefügt Mais werden. aujourd'hui, l'Église de Dieu, Und heute die Gemeinde nous nous Gottes, attachons plus aux choses matérielles. wir verbünden uns sehr an die materiellen Dinge. Aujourd'hui, j'ai plus de 50 ans. Heute bin ich jetzt über 50 Je n'ai jamais Jahre. je n'ai jamais vu enterrer un homme avec sa voiture. Ich habe noch nie jemanden gesehen, der beerdigt wurde mit seinem Auto. Alléluia. Amen. Donc les choses matérielles pour moi, ce sont des choses passagères. Die materiellen Dinge für mich sind die Dinge, die vergänglich Ce n'est sind, die pas ça vergehen vraiment la werden. bénédiction, mais Es ça fait ist- partie de la Es bénédiction. ist nicht die ganze Segnung, aber es ist ein Teil der Nous Segnung. devons chercher premièrement le Wir royaume sollten des cieux. zuerst das Königreich Gottes suchen. Alors cet après-midi, nous allons parler du baptême du Heute Saint-Esprit. Nachmittag werden wir über die Taufe des Heiligen Geistes Le sprechen. premier verset, la Bible nous dit ceci. Hier in dem ersten Vers sagt die Bibel, Le jour de la Pentecôte, ils étaient tous ensemble dans le même lieu. und als der Tag der Pfingsten erfüllt wurde, waren sie Verset- alle an einem Orte beisammen. Verset 2. Vers 2 sagt, Tout à coup, il vint du ciel un bruit comme celui d'un vent pétueux. kommt ein Brausen aus dem Himmel Et il remplit toute la maison und erfüllte das ganze où Haus, ils étaient assis. wo sie saßen. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen.
Avant de parler de la Pentecôte, Bevor ich über den Pfingsten spreche, on doit commencer par la Pâque. müssen wir mit dem Ostern oder Parce que Passafest beginnen. c'est là où notre vie commence. Denn dort beginnt unser eigentliches Leben. La Pâque au juste, c'est quoi? Was ist das Passafest? La Pâque nous parle seulement la mort de Jésus-Christ sur la croix. Das Passafest spricht über den Tod Jesus Christus am Golgatha am Halleluja. Kreuz. Jésus-Christ est mort. Jesus ist gestorben. Le troisième jour, An dem dritten Tag la Bible dit sagt die Jésus-Christ est Bibel, er ressuscité. ist auferstanden. Et il est resté avec ses disciples pendant 40 jours. Und er war mit seinen Jüngern für 40 Tage. Et pendant 40 jours, il enseignait ses disciples. In den 40 Tagen hat er seine Le Jünger 40e gelehrt. jour, la Bible dit Jésus-Christ était avec ses disciples. An dem 40. Tag sagt die Bibel, dass Jesus Christus mit Il seinen leur Jüngern donna war la recommandation und gab denen eine Forderung, de eine Bitte, retourner à Jérusalem. zurückzukehren nach Jerusalem D'attendre jusqu'à ce qu'ils seront remplis du und Saint-Esprit. zu warten, bis sie erfüllt sind vom Geist Gottes. Ces disciples, je mentionne là, ils sont restés avec Jésus-Christ pendant 3 ans. Seine Jünger waren mit Jesus Christus 3 Jahre Mais lang, ils n'étaient pas baptisés du aber Saint-Esprit. sie waren nicht getauft im Geiste. Que le Saint dise Amen. Will die Heiligen Amen sagen. Ils dormaient avec Jésus. Sie schliefen mit Jesus in Ils einem Ort. marchaient avec Jésus. Sie aßen mit Jesus in einem Ils ont Ort. vu le miracle. Sie de haben Jésus. Wunderzeichen Mais ils gesehen, n'étaient pas baptisés. aber du sie waren Saint-Esprit. nicht getauft im Geist. Alléluia. Amen. Alors Jésus leur dira alors, Und Jesus sagte zu denen, vous ne devez pas commencer le ministère. ihr könnt nicht den Dienst beginnen. Vous allez attendre jusqu'à ce que vous serez remplis du Ihr sollt Saint-Esprit. warten, bis ihr getauft seid im Heiligen Jusqu'à ce que Geist. vous serez baptisés du Bis ihr Saint-Esprit. getauft seid im Heiligen Geist. C'est alors que vous irez commencer le ministère. Nur ab dann könnt ihr den Dienst beginnen. Alors le 40e jour, Und am 40. Tag Jésus-Christ est monté au ciel. wurde Jesus entrückt, ist in den Himmel Les gefahren. disciples sont retournés dans la chambre haute Und die Jünger gingen zurück zum Obersaal, pour attendre la promesse. auf die Verheißung zu warten. Et le 10e jour, Und an dem 10. Tag, donc cela veut dire le 50e das jour, bedeutet an dem 50. Tag, ils étaient tous remplis. du waren sie Saint-Esprit. alle getauft im Geiste. Alléluia. Amen. Cela veut dire le jour de Pentecôte. Das bedeutet, das nennt man den Pfingstentag oder Tag des Pfingsten. Le Pentecôte veut dire seulement, Pfingsten bedeutet eigentlich la fête de la moisson. das Fest der ersten Frucht oder der Ernte. Là, vous allez lire à la maison Lévitique Ihr könnt zu Hause lesen, chapitre 23, verset 16. 3. Mose Kapitel 23, Vers 16 Et puis Exode chapitre 34, Und- versets 22 à 23. und 2. Buch Mose Kapitel 34, Vers Exode, on appelle 22 bis ça 23. la fête de la semaine. In Exodus oder im 2. Buch Mose nennt man das Fest der Woche. Alors pourquoi le baptême du Saint-Esprit? Warum die Taufe des Geistes? Bien-aimé, il y a la différence entre la nouvelle naissance et le baptême du Es Saint-Esprit. gibt einen Unterschied zwischen die neue Geburt und die Taufe des Geistes, Halleluja. des Heiligen Geistes. Amen. La nouvelle naissance ou bien la conversion, Die neue Geburt vous recevez Jésus-Christ comme Seigneur et Sauveur, vous êtes bedeutet, dass du sauvé. Jesus Christus empfängst als dein Erretter und Mais vous n'êtes pas Erlöser. baptisé du Aber ihr seid Saint-Esprit. nicht getauft im Le Geiste. baptême du Saint-Esprit, Die c'est Taufe la deuxième im Geist expérience. ist die zweite Erfahrung. Nous sommes appelés tous à chercher le baptême du Wir Saint-Esprit. sind alle dazu gerufen, die Taufe des Geistes zu suchen Voilà und zu pourquoi bekommen. Jésus-Christ avait dit à ses disciples, Deswegen sagte Jesus zu seinen Jüngern, il est avantageux pour vous que je m'en aille. es ist ein Vorteil für euch, dass ich Et gehe. si je m'en vais, Und wenn ich je gehe, vous enverrai le werde Saint-Esprit. ich euch den Heiligen Il Geist savait que senden. sans le Saint-Esprit, nous ne pouvons rien. Und er wusste, dass wir ohne den Geist Gottes nichts tun können. Alléluia. Amen. Aujourd'hui, si nous avons des problèmes, Heute, wenn wir ein Problem, eine parce große Herausforderung que haben, plusieurs d'entre nous ist es, weil unter ne uns sont pas viele baptisés du nicht Saint-Esprit. getauft sind im Geiste. Jean-Baptiste a dit, Johannes der Täufer moi je suis sagte, en train de vous baptiser d'eau. ich bin nur gekommen, um Mais euch im Wasser zu c'est lui qui taufen. viendra Aber après die moi, Person, die nach mir kommen vous wird, baptisera du wird feu. euch mit Feuer taufen. Alléluia. Amen. C'est cette baptême que je veux dire cet Und das ist après-midi. die Taufe, über die ich sprechen möchte heute Il Nachmittag. faut chercher le baptême du Wir müssen die Saint-Esprit. Taufe des Geistes Gottes suchen. Il faut chercher le baptême Wir du müssen Saint-Esprit. dies suchen. Quand on reçoit Jésus-Christ comme Seigneur et Wenn wir Sauveur, Jesus Christus empfangen als Erretter und on est Erlöser, scellé du Saint-Esprit. haben wir den Geist Gottes in Le uns. Saint-Esprit est là, Der Geist Gottes ist mais vous da, n'êtes pas baptisé du aber wir sind Saint-Esprit. nicht getauft im Geiste. Que le Im Saint Heiligen dise Geiste. Amen. Mögen die Heiligen Que le Amen Saint sagen. acclame encore le Mögen die roi. Heiligen für den
Herzen latschen. Alors le baptême du Saint-Esprit c'est quoi aujourd'hui? Was ist die Taufe des Heiligen Le Geistes? baptême du Saint-Esprit a un autre terme, nous pouvons dire que c'est être rempli du Saint-Esprit. Die Taufe des Geistes, man kann sagen, das bedeutet gefüllt zu sein im Geist Gottes. Amen. Amen. Et comment être rempli du Und Saint-Esprit? wie kann man gefüllt sein oder erfüllt sein im Geist Gottes? Je vais donner 3 petites définitions. Ich werde 3 verschiedene C'est Punkte par là que geben. nous allons comprendre Und nur unter den 3 que le Punkten werden wir Saint-Esprit verstehen, est différent avec la nouvelle naissance. dass der Geist Gottes ein Unterschied ist, oder die Taufe ein Unterschied ist zu der neuen Geburt. Le baptême du Saint-Esprit, Die le Taufe Saint-Esprit, des Heiligen Geistes c'est être immergé totalement ou plongé dans la puissance de Dieu. bedeutet, untergetaucht zu sein in der Kraft Gottes. Alléluia. Amen. Dans le baptême de l'eau, Und bei der Taufe vom Wasser, wenn wir normal getauft on werden, est plongé dans l'eau, werden wir untergetaucht on im est Wasser. immergé dans Wir l'eau. sind untergetaucht im Mais Wasser. So wie tandis die que dans le Armen. baptême du Saint-Esprit, Und bei der Taufe des Geistes on est Gottes plongé dans la puissance de Dieu. sind wir getaucht oder untergetaucht unter der Kraft Gottes. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. C'est comme si vous n'êtes pas là. Das sieht so aus, als ob ihr nicht da Vous seid. voulez seulement que je parle de la bénédiction matérielle. Möchtet ihr, dass ich nur über die Segnung spreche? Über die materielle Segnung? Alléluia. Que le Saint dise Amen. Wenn die Heiligen Amen sagen. Le baptême du Saint-Esprit, Die Taufe des Heiligen Geistes c'est être enveloppé dans la puissance de Dieu. bedeutet im Geist Prenons l'exemple, c'est ça. Ça, c'est l'enveloppe. Das angenommen, das wäre ein Briefumschlag. Et on te prend, on te jette là-dedans. Und man nimmt einen Zettel und man nimmt dich und C'est tut là dich in den Briefumschlag c'est là hinein. être baptisé du Das Saint-Esprit. bedeutet getauft zu sein im Heiligen Geiste. Amen. Amen. Et le troisième définition, Und der dritte Punkt c'est la communication de la puissance. ist die Kommunikation der Kraft Gottes. C'est être, recevoir la puissance de Das Dieu. bedeutet, die Kraft Gottes zu empfangen. Que le Saint dit, c'est Amen. Wenn die Heiligen Amen sagen. Mais bien aimé, il y a aussi des conditions. Meine lieben Geschwister, es gibt aber auch Bedingungen, die Parce que erfüllt cet werden müssen. après-midi, tu peux dire aussi, moi je vais être baptisé. Du kannst sagen, heute Nachmittag, ich möchte getauft werden, Mais il y a aussi des conditions. aber es gibt Bedingungen, die Bien aimé, erfüllt tu as werden fait müssen. 10 ans dans l'église. Du bist 10 Jahre in der Tu as Gemeinde, fait 20 ans dans l'église. 20 Jahre in der Gemeinde. Tu es converti. Du bist bekehrt und hast dich konvertiert, Tu n'es pas baptisé du aber du Saint-Esprit. bist nicht getauft im Heiligen Geiste. Alléluia. Amen. Voilà pourquoi j'ai donné le verset de Actes chapitre 1er verset 13. Deswegen habe ich den Apostelgeschichte Kapitel 1, Vers Nous 13 avons lu gegeben. là, je ne sais pas si vous avez remarqué quelque chose. Vielleicht ist euch etwas aufgefallen. Dans le premier partie, il y avait seulement 11 noms. Am Anfang gab es nur 11 Namen, die Or, aufgetaucht Jésus-Christ sind. avait 12 disciples. Aber Jesus hatte 12 Namen, 12 Jünger. Au début, j'avais dit ceci. Und ich sage, Ces disciples ont resté avec Jésus-Christ ces 3 ans. und ich sagte vorher, dass die Jünger mit Jesus 3 Jahre Et waren. les théologiens disent encore que c'est plus 6 mois encore. Die Theologen sagen sogar, dass es sogar 6 Monate noch hinzugefügt wurde, Parce que Jésus-Christ avait célébré 4 Pâques. weil Jesus Christus viermal das Passafest Donc il gefeiert a fait hat. 3 ans et demi dans son Das ministère. bedeutet, es waren 3,5 Jahre. Ses disciples ont resté auprès de lui pendant 3 ans et demi. Die Jünger waren 3,5 Jahre neben ihm, Mais neben ils Jesus n'étaient pas Christus. remplis du Aber sie waren Saint-Esprit. nicht gefüllt im Geist Ils n'étaient pas Gottes. baptisés Sie du waren nicht Saint-Esprit. getauft im Geist Gottes. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Bien-aimé, il y a Meine lieben l'obstacle. Geschwister, es gibt Ce Hindernisse, qui fait que tu ne sois pas baptisé du die dazu Saint-Esprit. führen, dass du nicht getauft Ce qui fait sein que kannst im plusieurs Geist enfants de Dieu ne Gottes. soient pas baptisés. Dass du viele Saint-Esprit. Kinder Gottes nicht getauft sind im Heiligen Geist. Dans le chapitre 1er, on a lu. Im ersten Kapitel von der Mais il n'y avait Apostelgeschichte pas le nom de gelesen. Judas. Es gab kein Judas. Pourquoi il n'y avait pas le nom de Warum Judas? gab es kein Judas? Judas ne pouvait pas être rempli du Saint-Esprit. Judas konnte nicht getauft werden Parce im qu'il Heiligen était Geist. traître. Traître. La trahison. Also er war ein Betrüger. Alléluia. Il avait trahi Jésus. Hat Jesus Christus betrogen. Plusieurs d'entre nous Viele von uns sont des traîtres. sind Betrüger. Voilà pourquoi tu ne peux pas être rempli du Deswegen kannst du Saint-Esprit. nicht, Alléluia. getauft werden. im Heiligen Automatiquement, Geist. il ne pouvait pas entrer dans la chambre haute. Und sofort konnte er nicht in Oberseite dabei Laisse-moi te dire, sein. bien-aimé. Lass mich dir erzählen oder Peut-être que tu sagen. es dans le groupe de l'intercession. Vielleicht bist du bei den Mais je Gruppen vais der te Einsteher, aber ich möchte dir sagen, Ta prière, dein la Gebet, prière que tu fais chaque dein jour, Gebet, das du jedes Mal führst, tu gênes
fastest. Mais je te dis malheureusement pour toi, Aber ich sage dir tes prières unglücklicherweise, ne sont pas exaucées. deine Gebete können nicht Parce erhört que werden. chaque jour, Denn jedes Mal tu trahis Jésus. betrügst du Jesus. La trahison. Betrug. C'est le premier obstacle qui fait qu'un Das enfant ist de das Dieu ne soit erste pas Hindernis, baptisé. was dazu führt, dass ein Kind Tu es Gottes nicht getauft werden kann. converti. Heiligen Geist, du Mais tu es wurdest konvertiert, aber du bist ein Betrüger. Amen. Amen. Que le Saint dise Amen. Wenn die Heiligen Amen Que le sagen. Saint dise encore Amen. Wenn die Heiligen nochmal Que le Amen Saint sagen. acclame le roi des Wenn die rois. Heiligen für den Herrn klatschen. Toujours dans des obstacles. Immer die Hindernisse. Wir sind immer noch Il y a bei le Hindernissen. deuxième point. Der zweite Punkt. Je ne vais pas vous regarder. Ich werde euch Je nicht vais anschauen. regarder en haut. Ich schaue in den Himmel. C'est le problème Ich schaue de nach l'argent. oben. Es ist Geld. Pourquoi Judas avait trahi Jésus? Warum hat Was qu'il a- Judas Jesus betrogen? Parce qu'il avait besoin de l'argent. Er bräuchte Geld. Un jour, Eines une Tages femme est venue avec de parfum. ist eine Frau gekommen mit ihrem Il a jeté Parfüm ses parfums dans le pied de Jésus-Christ. und hat dieses Parfüm auf die Füße Judas a Jesus dit Christi ceci. geworfen. Judas C'est le sagte, gaspillage. das ist Verschwendung. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Aujourd'hui, bien-aimé, Und heute, meine lieben Geschwister im Herrn, l'obstacle de ta bénédiction, ein Hindernis parce deines que tu es assoiffé de Lebens, l'argent. du hast diese Sehnsucht, du bist durstig nach Geld. Dans les beaux termes, la Bible appelle ça l'esprit d'avarice. Die Bibel sagt dazu Mammon Donc, le gros saut. oder gierig sein. Alléluia. Amen. Aujourd'hui, bien-aimés les enfants de Dieu, Die Kinder Gottes nous heutzutage, avons des problèmes à cause de l'argent. wir haben große Probleme wegen Laisse-moi vous dire, Geld. Lasst mich euch je ne vous sagen, regarde pas aux yeux. ich schaue euch nicht in die Augen, C'est toujours le problème de l'argent. es ist immer Geld. Dans nos familles, In unseren s'il y a Familien, des divorces, wenn es Scheidungen c'est gibt, toujours à cause de ist es l'argent. teilweise wegen Le Geld. mari ne veut pas donner Der Mann möchte nicht gehen et la femme dit cette fois-ci je te quitte. und die Frau sagt, jetzt verlasse ich Et la dich. femme aussi de l'autre côté, Und die Frau auf ihrer Seite, ils veulent tout prendre. sie möchte alles nehmen. Bien-aimés, souviens-vous, Meine liebe bien-aimés. Geschwister, erinnert euch daran. La Bible nous dit, Die Bibel sagt si zu tu uns, fais un vœu, wenn du ein Schwur oder ein Il faut Eid l'accomplir. schwörst, musst du es avant que erfüllen. ça soit 18 heures, Bevor es 18 Uhr si sein tu vois wird, que tu ne seras pas en mesure de l'accomplir, wenn du siehst, dass du es nicht erfüllen kannst, il faut renoncer. sollst du lieber Mais zurückkehren. après 18 heures, Aber nach dieser Zeit tu es obligé. bist du verpflichtet. Tu es Du obligé. bist Et verpflichtet. tu es obligé de Und du l'accomplir. bist verpflichtet, es zu erfüllen. Alléluia. Amen. Voilà pourquoi dans la chambre haute, Deswegen im Obersaal, Judas ne pouvait pas entrer dans la chambre haute. Judas konnte dort nicht eintreten. Parce qu'il était un homme assoiffé de l'argent. Da war jemand, der Je gierig war nach vais vous Geld. dire une Ich chose. möchte euch etwas L'or sagen. et l'argent Geld n'appartient und pas aux Gold Européens. gehören nicht den Europäern. L'or et l'argent Gold und Geld, n'appartient beziehungsweise pas au Gold und Silber, Bundesamt. gehören nicht dem L'or et Bundesamt l'argent oder der Bundesbank. n'appartient pas au bureau. Es gehört nicht der L'or et l'argent Gesellschaften, appartient à notre es Dieu. gehört aber Gott. Notre Dieu que nous adorons. Den Herrn, den wir La Bible anbeten. dit il appelle des Die choses sagt, qui n'existent pas er ruft l'existence. Dinge, die nicht existieren. Aujourd'hui, tu peux être pauvre. Du kannst heute arm werden, Dans arm ton compte, tu sein. peux avoir des minus. Du kannst in deinem Konto Mais in avec Minus Dieu, sein. Aber mit la Bible Gott, dit nous ferons die des Bibel exploits. sagt, werden wir erfolgreich sein. L'argent bien-aimé, Geld, meine liebe c'est le Geschwister, matabisi. es ist nur das, was vergehen wird. Alléluia. Cherchez premièrement le royaume de Suche Dieu. zuerst das Königreich Si tu es Gottes. baptisé du Wenn du Saint-Esprit, getauft bist im le Geist Seigneur te Gottes, donnera l'argent der sans Herr problème. wird dir das Geld Tu auras la Probleme. paix. Du wirst Laisse-moi Frieden vous dire, haben. l'argent Lass ne mich donne dir pas la sagen, paix. Geld gibt kein L'argent Frieden. ne donne pas la paix. Geld gibt kein Frieden. L'argent ne donne pas la guérison. Geld gibt keine Heilung. L'argent ne donne pas la vie. Geld gibt kein Mais Leben. Jésus-Christ est le roi Aber des Jesus rois. Christus hat uns das Leben gegeben und gibt weiterhin. Que le Saint dise Amen. Das Que le Saint dise Amen. Le deuxième nom, Das zweite, le nom de Pierre. der zweite Name Petrus. Pierre était parmi les 11, Petrus war unter den mais 11, il a risqué. aber hat riskiert. Alléluia. Pierre avait renié Christ. Petrus hat Jesus Christus verleugnet. Plusieurs d'entre nous, Viele von uns, chaque dimanche, vous venez à l'église. jeden Sonntag kommen wir in die Mais lorsque Gemeinde. vous sortez à Aber l'église, wenn wir herausgehen, vous reniez Christ. verleugnen wir Jesus Christus. Alléluia. Amen. Laisse-moi vous dire, Lass mich euch sagen, étant que pasteur, als Pastor, j'ai beaucoup attendu. ich habe sehr viel gehört.
Vous savez, dans le ministère, il faut avoir la sagesse. Wisst ihr, im Dienst muss man Weisheit Sans la besitzen. sagesse, Ohne der Weisheit. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Que le Saint dise Amen. Mögen die Heiligen Amen sagen. J'avais instauré un système de prière Ich habe ein System des Gebets. chaque vendredi dans ma maison. Jeden Freitag bei mir in der Gemeinde habe ich das bei mir zu Hause habe ich das eingerichtet. Ce n'est pas seulement le chant de l'église et temple d'or. Nicht nur für die Mitglieder von Goldenem Tempel oder Temple d'Or. Jeder kommt. Alléluia. Amen. Les autres venaient Andere kommen, pour chercher le polémique. Gerüchte zu suchen oder Gerüchte Mais ils ne trouvaient aufzutun. pas de place pour la polémique. Aber sie sehen nicht, Gerüchte zu verbreiten. Pourquoi ils ne trouvaient pas de place de polémique? Warum sehen sie das nicht? Parce que cette intercession, Denn dieses Einstehen, laisse-moi vous dire un secret. lass mich euch sagen, ein Geheimnis geben. Je ne priais pas pour moi. Ich bete nicht für mich. J'ai prié pour l'église de Munich. Ich bete für die Gemeinden in München. J'ai prié pour cette chandelier. Ich bete für die Gemeinde J'ai prié pour Singolde-Leuchter. les élus de Dieu. Ich bete für die Auserwählten J'ai des prié Herrn. pour les rachetés. Ich bete für die Befreiten. Et j'ai prié pour tout le monde. Ich bete für jeden Einzelnen. Alors un frère, Ein jour, Bruder, m'a posé la question. ein Bruder fragte mich einmal, Il m'a dit, mais pasteur, quel Pastor, côté maillot ça dans moi? was hast du für ein Herz? Et je lui ai dit ceci. Und ich sagte ihm, La Bible dit, die Bibel sagt, si tu veux être béni, wenn du gesegnet sein möchtest, commencez d'abord à bénir ton prochain. fange an, deine Nächsten zu segnen. Alléluia. Amen. Si je veux l'onction, Wenn ich die Salbung haben je dois möchte, d'abord demander à Dieu muss ich den Herrn de bitten, bénir Pasteur Dinganga. Pastor Dinganga zu Qu'il soit segnen, rempli de son dass onction. erfüllt ist mit der Salbung, die der Herr C'est alors que gegeben Dieu hat. va me donner la bénédiction sans même demander. Nur so will der Herr mir die Segnung geben, ohne dass ich ihn danach frage. Alléluia. Amen. Ne prends pas ton temps de prier seulement pour toi-même. Nehme nicht die Zeit nur für dich selbst zu Prends le temps de beten. prier pour une autre personne. Bete auch für andere. C'est alors que tu verras la gloire de Dieu. Denn nur so wirst du die Herrlichkeit Ne Gottes restez sehen. pas seulement à prier. Bleibe nicht nur beim Prends ton Gebet. temps à donner même de l'argent. Gehe hin und À celui qui gebe n'en a pas. zu den Nächsten, C'est die alors nicht que Dieu te haben. bénira Und so financièrement. wird der Herr dich auch C'est segnen. le seul secret bien-aimé. Das ist das einzige Geheimnis oder die einzigen Geheimnisse. Alléluia. Amen. Pierre était avec Jésus-Christ. Petrus war mit Jesus Christus. Le jour où Jésus-Christ est marché sur les eaux, Wo Jesus auf das Wasser gelaufen Pierre ist. avait vu. Petrus sah. Et Pierre a dit à Und Petrus Jésus-Christ, sagte zu Christus, Seigneur, si c'est toi, wenn du Christus bist, ordonne que je vienne bien vers toi. befehle mir, dass ich zu dir komme. Jésus-Christ a ordonné. Und Jesus befehlte Pierre a commencé à es. marcher. Und Petrus fing an zu wandeln Mais auf das après quelque temps, Wasser. Und nach einiger Pierre a Zeit, renié Christ 3 fois. auf einmal verleugnete Petrus Jesus dreimal. Bien-aimé, c'est ça l'obstacle. Das sind C'est Hindernisse. ça l'obstacle Das de sind votre bénédiction. Hindernisse der Segnung. Comment nous réunions Christ? Wie können wir Jesus Christus Je ne dis pas verleugnen? seulement vous, Ich sage nicht nur euch, mais nous tous bien-aimés, wir alle sind mitten dans nos betroffen. comportements, In unserem dans Verhalten, nos façons de vivre. wie wir leben, Nous réunions Christ facilement. verleugnen wir Christus Vous ganz verrez einfach. quelqu'un te dire, Wir hören jemanden, que tu es dans la Bible wir premier. tun mal die Bibel zur Tous à la Seite. même bateau. Lass uns mal Menschen Bien-aimé, sein. soko zongi moto za nyama. Wenn du kein Mensch bist, wenn du nicht als Mensch zurückgehst, bist du ein Tier. Tango yo lobi tozala nanu bato. Wenn du sagst, lass uns Menschen sein, Moi je dis si je vis, das bedeutet, wenn ich ce n'est plus lebe, moi qui vis. das ist nicht ich, Mais das c'est lebe, Christ qui sondern vit. Christus, der in mir lebt. Alors Jésus-Christ, Also Jesus c'est le Christus, roi des pardons. er ist der Könige aller Que Vergebungen. le Saint dise Amen. Mögen die Que Heiligen le Amen Saint sagen. acclame le roi des Mögen die rois. Heiligen für den Herrn klatschen. Alléluia. Amen. Et il y a encore une autre personne, Und es gibt noch eine Person, Simon. Simon. Acte chapitre 8. La Bible Apostelgeschichte nous parle d'un Kapitel certain 8. Simon. Die Bibel spricht über einen Simon. Le Simon là, il était magicien. Dieser Simon war ein Magier, ein Il a écouté Zauberer. la parole de Er Dieu hörte das Wort Gottes et il s'est converti. und er bekehrte sich und konvertierte sich. Il était chaque jour derrière les apôtres. Er war immer hinter den Jüngern oder hinter den Aposteln. Et un autre jour, Und eines Tages il a vu les hommes de Dieu en train d'imposer
les gens les mains. Sah wie die Apostel die Hände auf einen und anderen Menschen aufgelegt Et haben. ces gens-là étaient remplis du Saint-Esprit. Und diese Person war erfüllt im Geist Gottes. Simon a dit, Und Simon sagte, oh Thomas, oh Apostel, ich gebe dir ein bisschen Geld, damit ich auch es bekomme. la motivation que tu cherches, c'est le baptême du Die Saint-Esprit. Motivation, wie du die Taufe des Quelle Geistes motivation? suchst. Welche Motivation hast du? Heutzutage, meine lieben Je Schwestern und Herren, cherche l'onction ich suche die pour Salbung, que lorsque je vais venir prêcher ici, damit wenn ich hierher komme et lorsque seulement je vais imposer les und mains, wenn ich die Hand que les gens auflege, tombent. dass alle Mais fallen, tomber ou pas wie tomber, Dominos. ça ce n'est pas Dieu. Das ist nicht Gott. Dieu est dans le tomber, Gott. mais Dieu est dans le tout. Gott ist in allem. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Je peux prier Ich kann beten, sans te toucher. ohne dich zu Dieu berühren. va agir. Und der Herr Je peux agiert. prier. Ich kann Je te beten, touche. ich Dieu berühre va dich agir. und Gott agiert. Alléluia. Amen. Et je peux prier. Ich kann Tu beten tombes. und Dieu du fällst agit. und Gott Ou bien tu agiert. tombes pas, ce n'est pas un problème. Oder du fällst nicht, das ist kein Alléluia. Problem. Das ist eine C'est Hauptsache. bien aimé. Moi j'ai toujours dit, Ich sage immer, moi je ne guéris pas. La personne qui guérit c'est Jésus-Christ. Ich kann nicht Il heilen. m'a Die dit Person, die seulement heilt, ist imposer les Jesus. mains. Er sagt nicht zu mir, ich soll die Tomber Hand ou pas auflegen. tomber, ce n'est Ob pas du mon fällst oder problème. nicht, das ist nicht mein C'est le Problem. problème de Jésus-Christ. Es ist das Problem. Moi je n'ai pas honte. C'est seulement ce que le Seigneur m'a dit. Ich sag nur das, ich tue nur das, was Il der m'a Herr dit mir tu sagt. imposes les mains, Er j'impose. sagt, ich tue die Hand auf Il dich m'a und ich dit tue tu die Hand. pries, je prie. Ich bete und ich bete einfach. Alléluia. Quelle motivation que tu cherches la bénédiction. Mit welcher Motivation suchst du Même die lorsque tu Segnung? demandes de l'argent. Auch wenn du nach Geld Nous bittest. devons changer de notre façon de prier. Wir müssen die Art Verrez und quelqu'un en Weise train des de Gebets prier. ändern. Wir beten, Quelqu'un en train de prier. einer ist am Beten, Sambe pambolanga bangula nanga bayoka soni. bete, Quel est votre damit Manguna? meine Feinde sich schämen. Welche Feinde? Alléluia. Amen. Je dis Nzambe pambola parce que j'ai des problèmes avec Pasteur Dinganga. Oh Herr, segne mich, Nzambe weil ich habe ein pambola ngai po Problem. ete Pasteur Dinganga yoka soni. Besegne mich, damit der Le Pasteur Pastor Dinganga niemals c'est an sich aussi un enfant schämt. de Dieu. Er ist auch ein Kind Gottes. Lorsque nous irons au ciel, nous serons avec Pasteur Dinganga. Wenn wir in den Himmel gehen, werde ich mit Il ihm n'est pas sein. mon Guna. Er ist nicht mein Il est mon Feind, frère. er ist mein Au Bruder. contraire, je dois lui bénir. Und im Gegenteil, Alléluia. ich muss ihn Si segnen. quelqu'un te fait du mal, Wenn jemand dir was Schlechtes je me tut, pardonner seulement. vergebe ihn Cherchez à faire toujours le bien. und suche Dieu und nous a trachte appelés danach, pour das bénir. Gute zu tun. Et non Er hat pour uns maudire. berufen, das Gute zu tun und nicht zu fluchen. Quelle motivation que tu cherches le baptême du Mit Saint-Esprit. welcher Motivation suchst du die Taufe des Heiligen Geistes? Bamisu bakeme ngosimbaka bakisi mpona kokwesaka bato. Manche gehen zum Voodoo, damit sie Menschen zu Fall bringen, wie Dominos. Alléluia. Amen. Okozwa liboma emo okoma koyakoya. Und dann bist du selbst verrückt und du fällst selber runter. Que le Saint dise Mögen Amen. die Heiligen Amen sagen. Acclame le roi des Mögen rois. die Heiligen für den Herrn klatschen. Mais bien aimé, pour recevoir le baptême du Saint-Esprit, Diese Taufe zu empfangen, ça demande une repentance sincère. es bittet eine wahrhaftige, aufrichtige Bekehrung. Pierre, il s'est repenti Petrus bekehrte sich et parmi les 11, Pierre était là. und unter den 11 war Petrus da. Alléluia. Amen. Et lorsque le Seigneur a inauguré son église, Und wo der Herr seine Gemeinde untergetaucht hat in die Kraft Gottes, la première personne de prêcher, c'était Pierre. die erste Person, die gepredigt hat, war Petrus selbst. La Bible dit le Die nombre Bible des sagt- disciples était de 150 personnes. Die Anzahl der Jünger war 150 Et dans une seule prédication de und Pierre, wegen einer Predigt oder nach einer Predigt de 150 à 3000, von 150 auf 3000, quelle onction. was für eine Salbung. Laisse-moi vous dire, bien aimé, Lass mich dir sagen, meine lieben lui-même le Geschwister, Seigneur Jésus-Christ, er selbst, Jesus Christus, il a laissé unser seulement Herr, 150 disciples. hat 150 zurückgelassen. Alléluia. Amen. Il a prêché devant 3000 personnes. Hat vor 3000 gepredigt, Il a prêché encore devant 5000 vor personnes. 5000, Sans compter les femmes et les enfants. ohne die Frauen und Mais la Kinder Bible zu dit ces sehen. jours-là, Aber in il dem y avait Tag seulement 150 disciples. gab es nur 150. Alléluia. Amen. Et Pierre a prêché. Und Petrus Le nombre des predigte disciples est passé de 150 à 3000. und es wurde von 150 auf 3000. Was für eine Multiplikation. Alléluia. Amen. Voilà pourquoi il a dit Deswegen sagte il er, ferait des choses plus
plus grand que moi. Deswegen sagte Jesus Christus, ihr werdet viel mehr tun, als ich es getan habe. Amen. Amen. Ich gehe nicht irgendwie zum Frieden und sage, steh auf, steh auf. Le grand miracle, bien-aimé, Ein großes Wunder ist, oder das größte Wunder ist c'est la conversion. die Konversion. Moi, j'ai toujours dit ceci. Ich sage immer, Je n'impose pas. ich Mais bitte j'ai nicht, toujours dit ceci. oder ich sage immer, Dieu nous a appelés. Gott hat uns Il nous berufen, a donné une mission. hat uns eine Mission Notre gegeben. mission, Und unsere Mission ist c'est de es, vider l'enfer dass wir die Hölle leeren et d'empleupler le royaume des cieux. und das Reich Gottes zu füllen. Voilà pourquoi je ne peux pas combattre mon frère qui est en train de vider l'enfer. Deswegen kann ich meinen Bruder nicht bekämpfen, der Notre gerade auf mission- dem Weg ist, die Hölle zu leeren. Notre mission est de mettre les barrières dans l'enfer. Unsere Mission ist es sozusagen, eine Mauer aufzurichten zwischen Mais Reich aujourd'hui, nous Gottes sommes und en die train de Hölle. fermer la porte du royaume des cieux. Aber heutzutage sind wir auf dem Weg, die Et Türe nous zum Reich ouvrons la porte Gottes de l'enfer. zu schließen und die Türe der Hölle zu Frère, öffnen. voilà, il y a aucun ali filo. Oh, dieser Bruder geht in Dieu die n'a pas Hölle. créé l'enfer pour l'homme. Der Herr hat die Dieu a Hölle nicht créé für l'enfer den pour le Menschen diable. geschaffen, sondern für den Teufel. Ceux qui iront à l'enfer, Die in die Hölle ils gehen auront werden. Catholique. Du möchtest selbst. Amen. Amen. Que le Saint dise Amen. Mögen die Heiligen Que Amen. le sang acclame le roi des rois. Mögen die Heiligen den Herrn klatschen. Je voyais les mamans en train de fuir. C'était Actes chapitre 8, verset 18 à 19. Es war Apostelgeschichte Kapitel 8, Vers 18 und 19. Amen. Amen. Vous avez trouvé? Habt ihr es gefunden? Actes chapitre 2, verset 2 toujours. Wir gehen nochmal zurück zur Apostelgeschichte Kapitel 2. Tout à coup, Und plötzlich il vint du ciel un bruit comme celui d'un vent impétueux. geschah aus dem Himmel ein Brausen wie von einem daherfahrenden gewaltigen Winde. Je veux parler du vent, bien-aimé. Ich möchte über den Wind sprechen. Le vent, c'est l'œuvre régénératrice. Ein Wind ist da, um etwas zu erneuern. Le vent, c'est le symbole du Saint-Esprit. Der Wind ist ein Symbol des Geistes Alléluia. Gottes. Le vent, ce n'est pas le Saint-Esprit. Der Heilige Geist ist Mais kein c'est Wind. seulement le symbole du Es ist Saint-Esprit. nur ein Symbol, so wie Öl und alles weitere für den Heiligen Geist. On ne sait pas d'où vient le vent Wir wissen nicht, wo der Wind herkommt et d'où va le und wo vent. hingeht. Donc nous pouvons dire que notre Dieu est souverain. Also wir können sagen, dass unser Herr souverän Parce ist. que le vent fait ce qu'il fait. Denn der Wind tut nur das, Et was er notre Dieu möchte. est insondable. Und unser Herr, den kann man Personne ne nicht peut messen. sonner la grandeur de Dieu. Niemand kann die Größe des Herrn messen. Alléluia. Amen. C'est pourquoi nous disons, Deswegen sagen le wir, vent est le symbole du Saint-Esprit. der Wind ist ein Symbol Les für den disciples Heiligen sont Geist. retournés dans la chambre haute. Die Jünger sind zurück zum Et le Obersaal 10e gegangen. jour, Und an dem 10. dans Tag, leur prière, lorsqu'ils in priaient, ihrem Gebet, wo sie ils gebetet entendirent haben, comme un vent. haben sie einen Wind Et à gehört. travers de cet vent-là, Und unter diesem Wind ils étaient remplis du waren sie Saint-Esprit. erfüllt. Bien-aimés vom dans Geist le Gottes. Seigneur, Meine lieben Geschwister im tu as Herrn, besoin du vent. du brauchst einen Tu Wind. as besoin d'un vent nouveau. Du brauchst einen neuen Wind. Pourquoi un vent? Warum ein Vous Wind? savez, bien-aimés, je lis la Bible. Wisst ihr, ich habe die Bibel On gelesen m'a donné un travail à faire à l'école. und man hat mir eine Aufgabe gegeben in der Un Schule. thème là que je puisse parler sur le Saint-Esprit. Ein Thema, das ich über den Heiligen Geist sprechen soll. Alléluia. Amen. Et j'ai retourné dans l'Ancien Testament. Ich bin zurückgekehrt zum Alten J'ai Testament. trouvé deux versets. Ich habe zwei Verse gesehen. Merveilleux. Wundervoll. Alléluia. Amen. La Bible nous parle de Noé. Die Bibel spricht über Noah. Noé, il a prêché la parole. Noah predigte das Wort. Dieu lui a dit, Und der Herr sagte, je vais pleuvoir la pluie pendant 40 jours, 40 ich werde es regnen Fais lassen. un arche. 40 Tage, 40 Nächte. Baue Et eine Noé, il a Arche. fait un arche. Und Noah baute eine Arche. Il est entré dans l'arche, lui et sa famille. Er ist mit der Arche und er und seine Familie Et sind il y a eu reingegangen in die la pluie Arche. pendant 40 jours, Und 40 es jours. gab Regen für 40 Tage, 40 Bien-aimé. Nächte. Meine liebe Geschwister im Ne Herrn, faites pas les études des démons. versuche nicht die Dämonen zu studieren. D'autres barrières dans ta vie, Manche Hindernisse, c'est Dieu lui-même. sie ist Gott selbst. Alléluia.
Alléluia. Amen. Il y a des choses, des obstacles que nous trouvons. Es gibt Hindernisse, die wir sehen. Der Herr möchte deinen Glauben sehen. Et Noah après 40 jours, Noah nach 40 Tagen pour lui, il croyait que Stunden, tout est fini. für ihn, dass alles vorbei war. Il a ouvert la fenêtre. Öffnete das Fenster. Il y avait toujours de l'eau. Es gab immer noch Wasser. 2 jours, 3 jours, 2 Tage, 3 il y avait Tage. toujours de Es l'eau. gab immer noch Wasser auf 4 der jours, 5 Oberfläche. jours, 4 Tage, il 5 y avait Tage. toujours de Immer l'eau. noch Wasser auf Bien der aimé, c'est aussi Oberfläche. peut-être ton problème. Vielleicht ist das auch das On t'a dit Problem. que si tu crois seulement, Man sagt, wenn du tu glaubst, seras sauvé. wirst du errettet Mais sein. tu as crié au Seigneur Jésus-Christ. Und du hast an ihn Mais c'est geglaubt comme und si du tu n'es pas glaubst. sauvé. Aber es sieht so aus, Tu as als ob du nicht besoin du errettet vent bist. nouveau. Du brauchst einen neuen Wind. Et la Bible dit Noah Und die priait. Bibel sagt, Noah Dieu a betete. fait passer un vent. Und Gott hat einen Et Wind ce durchziehen vent-là a lassen. ramassé tout l'eau. Und dieser Wind hat dieses Noah ganze Wasser pouvait maintenant weggeblasen. descendre. Und Noah konnte runterkommen Alléluia. auf die Le Erdoberfläche. deuxième verset que j'ai trouvé, Den zweiten Vers, la den ich Bible gefunden nous parle habe. des enfants Die d'Israël. Bibel spricht über Vous die Kinder savez, Dieu est Israel. merveilleux. Gott ist Il n'est pas wundervoll. compliqué, ce sont nous qui sommes compliqués. Ist nicht kompliziert, nur wir. Il a dit aux enfants d'Israël, sagte zu den Kindern je vais Israel, marcher avec vous. ich werde mit euch Et ils sont wandeln. sortis de l'Égypte. Und die sind von Ägypten Mais arrivé rausgekommen. quelque part, Und dort, wo sie angekommen il sind, n'y avait pas de démons. gab es keine Dämonen. Alléluia. Amen. Le diable même n'était pas là. Der Teufel war selbst nicht da. Alléluia. Amen. Parce que le Créateur, c'est lui-même. Denn der Schöpfer ist er selbst, der Herr. Et lui, il est l'omniprésent. Und er ist allgegenwärtig. Alléluia. Amen. Ne croyez pas que chaque fois vous venez prier si le diable aussi vient ici. Denket nicht daran, dass jedes Mal, wenn ihr hierher kommt, dass der Teufel auch kommt. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Moi, je suis ici. Ich bin hier, À la maison, je ne suis pas. aber zu Hause bin ich nicht. Le diable aussi est comme ça. Il n'est pas l'omniprésent. Er ist nicht allgegenwärtig. Cet attribut est réservé seulement à Dieu. Nur Gott ist C'est Dieu qui est allgegenwärtig. l'omniprésent. Nur Gott ist allgegenwärtig. Il est ici avec nous, Er ist mit uns hier. au Congo, Er ist in Kongo. à même heure. In derselben Il Uhrzeit est là aussi. ist er dort. Alléluia. Amen. Et les enfants d'Israël, Die Kinder Israel, ils sont arrivés de quelque part, die sind von irgendwo gekommen. ils ont vu la mer rouge. Und sie sahen das Rote Ils Meer. retournèrent auprès de Moïse. Und umrandet von Mose. Tala makambo lukeli biso. Schau, was du uns, schau, was du getan hast. Schau, was du für uns gesucht hast. Wir haben kein Boot. Comment nous allons traverser? Wie werden wir an Dieu a andere dit Ufer kommen? seulement à Moïse, Gott sagte nur zu élève Mose, seulement ta verge. erhebe deinen Stab. Et Moïse a Und exécuté. Dieu a fait passer son vent Und der Herr et les enfants d'Israël sont traversés à ça. traf den Wind und teilte das Cet Meer. après-midi, bien-aimé, Und heute tu as besoin d'un vent, du un vent brauchst nouveau. einen neuen Wind. Le vent là, ce n'est pas le vent normal. Es C'est ist le kein vent du normales Wind, Saint-Esprit. ein Wind des Heiligen Laisse-moi vous dire, Geistes. lorsque le vent vient, Wenn der Wind il kommt, apporte tout. bringt alles. Tous les démons qu'on a chassés sur toi. Alle Dämonen, Tous les maladies. die verscheucht Il wurden, y a alle peut-être quelques Krankheiten. séquelles qui restent. Es gibt Cet vielleicht was, die après-midi. übrig bleiben, aber heute Nachmittag, Le Saint-Esprit à travers son vent, durch den Geist il va Gottes, tout durch sein balayer. Wind, wird er Et alles, tu seras alles réellement wegblasen. recréé, Und façonné. du wirst erstaunt sein. Que le Saint dise Amen. Wenn die Heiligen Amen Que sagen. le Saint dise encore Wenn die Amen. Heiligen Amen Bien-aimés, nous sagen. avons besoin d'un vent Wir nouveau. brauchen einen neuen Wind. Nous avons besoin d'un vent Wir nouveau. brauchen bien-aimés. einen neuen Wind. Sans meine le Geschwister. Saint-Esprit, nous Ohne ne den pouvons Geist rien. Gottes können wir bien-aimés. nichts tun. Meine liebe Geschwister, C'est seulement, il faut respecter le principe de Dieu. wir müssen Il diesem faut Prinzip faire sagen, et folgen. repentance sincère. Wir müssen uns wahrhaftig und aufrichtig bekehren. Aimer ton frère, aimer ta sœur. Liebe deinen Bruder, liebe deine Schwester, die neben dir sitzen und die in der Gemeinde sind. Que le Saint dise Amen. Mögen die Heiligen Que Amen le sagen. Saint acclame le roi des rois. Mögen die Heiligen für den Herrn klatschen. Verset 3. Vers 3 von Apostelgeschichte Kapitel 2. Die Bibel sagt zu uns, Des langues semblables à des langues de feu. und es erschienen ihnen zerteilte Zungen wie von Feuer. Amen. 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 Bien-aimés, Meine liebe Geschwister im Herrn, la Bible dit, die Bibel sagt, ils étaient là, sie waren da. ils étaient en train de prier. Sie waren am Beten. Tout à coup, Und il plötzlich y a eu un vent impétueux kam ein Wind, et ils étaient remplis du ein Saint-Esprit. Brausen, und sie waren erfüllt vom Et ils Geist. commencèrent à parler à Und langue. sie fingen an, in Zungen zu beten.
Le don de parler à langue. Die Gabe in Zungen zu beten. Vous pouvez lire l'Ancien Testament. Ihr könnt im Alten Testament lesen. Les dons là n'existent pas dans l'Ancien Testament. Diese Gabe existiert nicht. Alléluia. Amen. Vous ne croyez pas? Glaubt ihr nicht? Dans l'Ancien Testament, Im Alten Testament il n'y a pas de parler à langue. gibt es kein Zungenbeten. Amen. Dieu a réservé cette don-là Gott hat dies pour nous les gens de la grâce. nur für uns vorbereitet, Voilà für die pourquoi Menschen je der dis, Gnade. Deswegen lorsqu'il a sage ich, inauguré son église, wenn die Gemeinde untertaucht Vous savez, dans in le die Kraft monde, Gottes, wisst ihr, in der Welt oder si auf on der construit Welt, un bâtiment, wenn wir ein Gebäude bauen ou lassen, bien un barrage, ein Gebäude, le président va venir couper les ribbons. und der Bürgermeister kommt und wird diesen Schleier aufschneiden. Alléluia. Amen. Et nous, on avait aussi les ribbons. Wir hatten auch diese Les jours là, Und an diesem Tag, le Saint-Esprit est descendu, der Geist Gottes ist gekommen il a coupé les und hat ribbons. diesen Schleier Et les aufgeschnitten. gens ont commencé à parler à Und langue. die Leute fingen an, in Zungen zu Pourquoi de parler à beten. langue? Warum in Zungen zu Je n'ai beten? pas le temps de parler à langue. Ich habe keine Zeit über das, also keine Mais je vais vous das donner zu seulement erklären. un secret. Aber ich möchte euch etwas geben. Pourquoi de parler à Warum langue? in Zungen zu beten? Je sais qu'on a peur des sorciers. Ich weiß, wir haben, Si tu as peur des Angst, sorciers, wir haben Angst vor. il faut chercher à être rempli du Saint-Esprit. Wir haben Angst vor Hexen. Wenn du das hast, C'est suche die alors Taufe que des Heiligen Geistes. tu deviendras intouchable. Nur so wirst du dann unberührbar sein. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. J'ai surpris un prophète, Ich war sehr überrascht, ein Prophet. soi-disant un prophète. Ein Prophet. Qu'est-ce qu'il faisait? Was Ce sagt n'est er? pas ici, c'est à Nicht Lusaka. hier, Ce n'est pas ici à Lusaka. noch nicht hier, es war nicht hier. Es war in Sambia, in Lusaka. En 1992, 1992 oder 93 war ich in Sambia. Dieu m'a fait grâce, j'ai sillonné presque. Gott hat mir die Gnade gegeben, ich war in sehr vielen Ländern in Afrika qu'est-ce qu'il unterwegs. faisait? Was hat er getan? Lorsque le pasteur disait, Wo der Pastor sagte, problème, jeder soll für sein Problem beten. lui il vient, Er kommt il fait semblant, und täuscht. Er hat alles gehört. Er hört wieder und hört wieder. et après, Und danach, was sagt der Herr? Oh, Pastor Lubumbu, der Herr hat dein Gebet gehört. Mercedes Wana, Dieser Mercedes, er wird et ein il commence à anderes geben. prophétiser comme ça. Und er fing an, so weiß zu Pourquoi les sagen. parler à langue? Warum in Zungen zu beten? Dans 1 Corinthiens, la Bible dit, Im 1. Korinther sagt die si Bibel zu quelqu'un uns, prie à langue, wenn jemand in Zungen betet, son intelligence ne fonctionne pas. seine Weisheit oder Intelligenz Je ne funktioniert sais pas nicht. ce que je suis en train de Er weiß, die dire. Person weiß nicht, was er gerade Bien-aimé, tu sagt. peux demander Dieu 10 euros. Du kannst den Herrn um 10 Euro Mais Dieu bitten. sait que dans ton problème, ce n'est pas les 10 euros. Aber der Herr weiß, Si dass tu dein donnes Problem les nicht 10 die 10 Euro Euro aujourd'hui, sind. Wenn es die 10 Euro Demain, tu auras sind, aussi besoin de l'argent. du wirst weiterhin Dieu Geld va te brauchen. donner seulement le travail. Der Herr kann dir die Arbeit Alléluia. geben. Voilà pourquoi, bien-aimé, Deswegen, mein il faut Geschwister, aimer Herr. le parler à langue. Man muss Quand es tu pries lieben, à langue, wenn du das machst. ton esprit communique avec Wenn Dieu. der Geist mit dem Personne ne Geist, mit peut dem Herrn capter cela. niemand Même kann le es diable. aufpassen, nicht mal der Je vais vous Teufel. dire une- Ich möchte euch was sagen. Je vais vous dire une Ich chose. möchte euch was sagen. Notre bien-aimé Daniel, Unser Bruder Daniel Daniel de la Bible, von der Bibel, lorsque nous natürlich. irons au ciel, Wenn wir in den Himmel gehen, Daniel Kofachete parce que la Bible n'est pas combien. Daniel regt Qu'est-ce sich que la auf, weil die Bible Bibel dit? es sagt. Was sagt denn die Bibel? Pierre a lu les Écritures. Pardon? Il a lu la Also, parole de Dieu. er hat die Schrift gelesen. Dans la parole de Dieu, il est écrit In der Schrift que steht, les enfants d'Israël vont rester en captivité pendant 70 ans. dass die Kinder Israel in Gefangenschaft sein werden, 70 Jahre lang. Et lui, il était en train seulement de compter. Und- C'est fini. Und wo er sah, dass es fertig war, Il s'est mis à genoux. hat er gebetet. Il a dit, je veux Und gêner. er sagte, ich möchte Le fasten. Seigneur va m'exaucer. Und der Herr wird Parce mich que lui-même, erhören. il a dit. Denn er sagte selbst, Le temps est déjà là. die Zeit La ist schon Bible gekommen. dit, il a commencé à Die sagt, prier. er fing an zu Le beten. premier jour où il a commencé Am à ersten prier, Tag, wo er anfing zu Dieu beten, a écouté la voix de der Daniel. Herr hörte die Stimme von Il Daniel. a envoyé un ange Er sandte ein pour Engel, répondre à la prière de um Daniel. um sein Gebet zu Et erhören. l'ange, lorsqu'il venait, Und wo der Engel kam, arrivé quelque part, an einer Grenze, le diable l'a freiné. hat der Teufel ihn gestoppt.
stop au Golekate. Du willst nicht vorankommen. Je ne sais pas. Der persische Engel. Es kann sein, dass der Daniel vielleicht so groß war wie ich. Oh, Gott ist gut und gütig. Ich kann vielleicht 3 Tage beten. Aber bis zum 21. Tag musste er fasten. Und wenn der Daniel wusste, wie man wenn der Daniel in Zunge beten konnte, hätte der Teufel ihn nicht aufgehalten, beziehungsweise der Engel nicht aufgehalten. Beten in Weisheit oder in seiner Intelligenz ist gut. Aber man muss es suchen, in Zunge zu beten. Es ist eine Gabe, die dazu führt, dass die Gemeinde untertaucht in die Gemeinde, in die Gemeinde Gottes. Suche nicht die in Zunge zu beten, um die anderen Menschen zu erstaunen. Man muss eine wahrhaftige, eine aufrichtige Motivation haben. In Zungen zu beten wird dich dazu führen, dass du 3 bis 4 Stunden beten kannst. Und zwar durchgängig, ohne Pause. Aber versuche es nicht zu erfinden. Wenn du das nicht tust oder kannst, dann bete einfach, wie du es kannst. Er weiß warum. Ich sage nicht nur, weil du es nicht kannst, dass du kein Kind Gottes bist. Nein, so ist das nicht. Amen. Deswegen sage ich, bist du sicher, dass du in den Himmel kommen wirst? Seid ihr nicht sicher? 100%. In manchen sagen es geht, das ist nur Gottes Sache. Amen. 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 Que le Saint dise Amen. Acclame le roi. Le baptême du Saint-Esprit. Die Taufe des Geistes. Das bedeutet, ummantelt zu sein von der Kraft Gottes. Das bedeutet, umwickelt zu sein von der Kraft Gottes. Wenn ich die Zeit dazu hätte, hätte ich euch erklärt, wie ihr es bekommen könnt oder wie ihr es empfangen könnt. Vielleicht für 2 Minuten. Wir können die Taufe des Heiligen Geistes empfangen, dadurch, dass man die Hände auflegt. Deswegen hat der Teufel eine Barriere gestellt. Ich möchte die Hände auf euch nicht auflegen. Ich habe nicht diese Absicht. Der Herr hat mir eine andere Absicht oder Gewohnheit gegeben. Aber ihr seht jemanden, der Pastor wird berufen, um die Hände aufzulegen. Oh, ich gehe nicht. Mit ihren Händen. On reçoit le baptême du Saint-Esprit par imposition des mains aussi. Ich kann euch den Vers geben, ihr könnt die Taufe des Heiligen Geistes empfangen, indem ihr die Hand aufgelegt bekommt. Und du möchtest nicht, dass für dich gebetet wird oder dass für dich die Hand aufgelegt wird. Das ist der Stolz. Die Bibel sagt, glückselig sind die Armen im Geiste. Wer sind die Armen im Geist? Jemand, der sich unfähig fühlt. Er braucht die Unterstützung einer weiteren Person. Es ist nicht umsonst, dass der Herr einen Diener erhoben hat. Du kannst die Taufe des Geistes Gottes empfangen. Im Gebet. Du kannst es empfangen. À travers la parole, comme je suis en train de prêcher. Durch das Wort Gottes, wie ich es euch vermittle, durch die Kraft Gottes. Moi, j'ai reçu le baptême du Saint-Esprit. Ich habe die Taufe des Heiligen Geistes empfangen. J'étais à Lubumbashi. Ich war in Lubumbashi. Et on était en train de prier. Und wir waren am Beten. Pendant la nuit. In der Nacht oder während der Nacht. Dans cette église-là, c'était une église nouveau. Und es war eine neue Gemeinde, eine frische Gemeinde. Und wir alle waren so am Wanken. Alors on a commencé à prier. Wir haben einfach angefangen zu beten, ganz normal. Et j'ai entendu un frère en train de parler à la. Und ich habe einen Bruder gehört, der anfing, in Zungen zu beten. Alors comme moi j'étais nouveau à Lubumbashi. Und weil ich neu war in Lubumbashi. Et j'avais aussi l'esprit de Banaki. Und ich hatte wirklich so einen städtischen Geist, sag ich mal. J'appelais tout le monde le petit. Und ich sagte zu jedem Kleiner. Même mon pasteur. Sogar mein Pastor. Pasteur Shadrach, petit.
Ich sagte zu ihm, Kleiner. Et on a prié pendant 30 minutes. Wir haben 30 Minuten lang gebetet. Il a stoppé. Hat aufgehört. Je suis allé voir le pasteur Shadrach. Ich habe Pastor Shadrach gesucht. Je lui ai dit, petit. Ich sagte C'est lui, ihm, mais répond au coup, Boaline. Kleiner, Au moment où on va le rater. siehst du, was ich nicht mache? Mais toi, là, vous bêtez, vous mauvais âme, là, tu n'as pas qui ça est. Dieser Bruder, er spricht irgendetwas, sagt ihm, er soll aufhören. Le pasteur Shadrach m'a dit. Und Pastor Shadrach Je vais sagte, lui parler avec sagesse, sinon vous le battez. ich werde mit ihm reden, sag du ihm gar Et il a nichts. donné son exhortation. Und er hat seine Ermutigung gegeben durch Et das Wort après, Gottes. il a dit, nous allons encore recommencer la prière. Und danach sagte er, wir werden noch mal beten. On s'est mis à genoux. Wir waren auf den Knien, On s'est mis à ma boca. wir haben uns die Hände gehalten. Et j'ai senti, quand Und j'ai ich commencé à spürte, prier, wo ich j'ai angefangen habe zu senti beten, comme il y avait l'électricité. ich spürte sowieso einen Strom. Au moment où j'ai levé ma bras, Und wo ich meine Hand gehoben et habe, côté, es ist et reingekommen j'ai commencé à parler à und l'âge ich habe angefangen de 0h à 5h. von 0 Uhr bis 5 Uhr. Et lorsque j'ai arrêté, Und wo ich aufgehört j'ai habe, vu que tout le monde balalait. und ich habe gesehen, alle haben geschlafen. Et c'était la première fois que j'appelais le pasteur Shadrach pasteur. Und zum ersten Mal nannte ich meinen Pastor auch wirklich Pastor. Parce que j'étais rempli du Saint-Esprit. Denn ich war erfüllt durch den Geist Gottes. Je suis parti pour le réveiller. Ich war da, um ihn aufzuwecken. Pasteur, Pastor, c'est là. warst du schon fertig? Non, continue. Er sagte zu mir, mach ruhig weiter. Du bist am Beten, mach ruhig weiter. Alléluia. Amen. Voilà pourquoi, bien aimé. Deswegen, meine liebe Geschwister im Chaque fois que Herrn, tu te déplaces, jedes Mal, wenn du dich viens dans l'église. und in die Gemeinde kommst, Bien aimé, ce n'est pas hasard. es ist nicht umsonst Comme aujourd'hui tu t'es oder kein déplacé, Zufall. Wie du dich J'ai heute, avant wie du de heute préparer zu quelque chose Hause de verlassen merveilleux. hast, hat der Herr etwas Wundervolles für dich vorbereitet. donc si tu as vraiment besoin de recevoir, Wenn du wirklich Tu das vas brauchst zu recevoir. empfangen, wirst du mais si tu es empfangen. venu avec un esprit de critique, Wenn du gekommen bist, um zu kritisieren, si tu es venu seulement pour écouter, pour aller dire que ceci, c'est là, wenn du gekommen bist, um vas nur pas dies und recevoir das zu quelque sagen, chose. wirst du nichts empfangen. j'avais dit ceci, Ich tu sagte, as besoin d'un vent nouveau, du brauchst einen neuen tu Wind. as besoin d'être baptisé du Du brauchst Saint-Esprit. getauft zu seinem Parce que Heiligen Geist. Jésus-Christ dit à ses disciples, Denn der Herr, Jesus Sans le Christus, sein Saint-Esprit, vous ne Jünger, pouvez ohne den nicht. Geist Gottes können wir nichts tun. Pierre sans le Saint-Esprit, Petrus, ohne il den avait Geist trahi Gottes, Jésus. hat Jesus Mais verleugnet und betrogen. les jours où il avait reçu le Aber an dem Saint-Esprit, Tag, wo er ihn les empfangen jours où il était hat, rempli du wo er Saint-Esprit, getauft war im Geist on a Gottes, dit à Pierre, man sagte zu Petrus, arrête de prêcher Jésus-Christ. hör auf, über Jesus Christus Pierre a dit, zu predigen. j'accepte de mourir. Petrus sagte, Vaut mieux ich de akzeptiere mourir, zu mais je sterben. continuerai à prêcher Es ist lieber für mich Jésus-Christ. zu sterben, aber ich werde Il faut weiterhin accepter d'être predigen. baptisé du Man muss Saint-Esprit. akzeptieren. Il man faut muss chercher le akzeptieren. baptême du Man muss Saint-Esprit. es suchen, man muss es Tu as des suchen. problèmes, bien-aimé. Du hast ein On Problem. a prié pour toi. Man betet für On dich. t'a imposé les mains. Man hat für dich die Hand Mais le aufgelegt. problème est là toujours. Aber das Problem Cet ist immer noch après-midi, da. bien-aimé, Heute Nacht tu as besoin du vent du nouveau. brauchst einen neuen Ce n'est Wind. pas qui va faire passer ce vent, mais Nicht ich c'est le werde diesen Saint-Esprit Wind bringen, lui-même. sondern der Geist Il est Gottes souverain, selbst. bien-aimé. Er ist souverän, La Bible meine dit qu'il Geschwister. est le même hier, Die Bibel aujourd'hui, sagt, er ist éternellement. derselbe gestern, Il heute ne und in alle change Ewigkeit. pas. Er Ce qu'il a verändert sich fait nicht. avec les églises et les apôtres, Was er mit der ersten peut Gemeinde le getan faire aussi hat, aujourd'hui. kann er heute auch tun. aujourd'hui c'est ton tour. Heute ist dein Tag. Dis aujourd'hui c'est mon jour. Sage, heute ist mein Tag. Mettez-nous debout. Lass uns aufstehen im Namen Jesu Christi. Wir möchten beten. Oui, bien-aimé, Ja, meine liebe Geschwister im Herrn. tu es devant Dieu. Du bist vor den Herrn und nicht vor den Menschen. Tu as écouté la parole de Dieu. Du hast das Wort Gottes gehört. Les enfants d'Israël ont pleuré devant Die Moïse. Kinder Israel weinten vor Mose. Devant eux, il y avait la mer Rouge. Und davor gab es das Rote Ils ne Meer. pouvaient pas traverser la mer Rouge. Sie konnten das Rote Meer nicht überqueren. Noé était dans l'arche, Noah war in der Arche. mais il ne pouvait pas sortir de l'arche parce qu'il y avait de l'eau. Aber konnte nicht rausgehen von der Arche, weil es Wasser auf der Regarde Erdoberfläche le gab. problème qui est devant toi. Schau deine Herausforderung, dein Problem, was du hast. Moi qui suis devant toi, bien-aimé, Ich, der vor dir je ne peux steht, pas donner la solution à ton ich kann dir problème. die Lösung zu deinem Problem nicht geben. Mais il y a une seule personne qui peut donner la Aber solution. es à ton gibt eine problème. Person, die dir das geben kann. Cette personne-là, c'est le Und Saint-Esprit. diese Person ist der Geist Il Gottes. est l'omniprésent, Er bien-aimé. ist Il est allgegenwärtig. ici avec Er nous. ist hier mit Il uns. n'est pas absent, Er ist bien-aimé. nicht abwesend. Bien-aimé, si tu es touché par Meine la lieben parole, Geschwister, wenn du
berührt worden bist. Wir wollen gemeinsam miteinander seulement que la beten. grandeur de Dieu, que tu as écouté la parole, tu as accepté Jésus-Christ. Dass du Jesus Tu as Christus accepté empfangen d'être baptisé hast. Du möchtest, du akzeptierst, getauft zu werden. Pose ta main droite sur ta poitrine. Nehme deine rechte Hand und tu es auf deiner Brust. Pose ta main droite dans ta poitrine. Nehme deine rechte Hand und tu es auf deiner Brust. Der Geist Gottes ist da. Même dans le calme. Selbst in der Ruhe agiert er. Vois seulement le Seigneur est devant toi. Sehe nur, dass der Herr vor dir steht. Pour toi, peut-être tu te dis que tu es un pécheur. Für dich denkst du, dass du ein Sündiger bist. Mais lorsque j'ai commencé ma prédication, j'ai parlé de la Pâque. Aber wo ich angefangen habe, über meine Predigt, habe ich mit dem Passafest angefangen. Warum das Passafest, meine lieben Geschwister und Herren? Am Kreuz gab es die Veränderung, gab es einen Austausch. Die Bibel sagt, der Lohn der Sünde ist der Tod. Alle haben gesündigt und sind sozusagen getrennt von der Herrlichkeit Gottes. Jesus Christus war unschuldig. Aber am Kreuz hat er alle Krankheiten genommen. Er hat alle unsere Sünden aufgenommen. À la croix, il avait versé son sang. Er hat sein Blut ausgegossen. La Bible dit sans l'effusion du sang, il n'y a pas pardon de péché. Ohne den Ausguss des Blutes ist keine Vergebung der Sünde. Das Blut Jesu Christi ist da. Das Blut Jesu Christi ist da. Der Herr sagte zu den Hebräern, vous allez prendre l'agneau de 12 mois. Ihr sollt einen Lamm nehmen, das 12 Monate alt oder ein Jahr ist. Aber diesen Nacht ist es kein Lamm mehr, das 12 Monate alt ist oder ein Jahr alt ist. Mais c'est l'agneau de 33 ans. Aber es ist ein Lamm, das 33 Jahre alt ist. Dieses Lamm ist Jesus Christus von Nazareth. Son sang n'apaise pas la colère de Dieu, mais son sang efface le péché. Sein Blut eliminiert alle Sünde. Le sang de Jésus-Christ efface le péché. Das Blut Jesu Christi eliminiert alle Sünde. Le sang de Jésus-Christ attire la gloire de Dieu. Jesus Christi zieht die Herrlichkeit Gottes an. Oui, bien-aimé, commence à prier. Ja, meine liebe Geschwister, fange an zu Commence à prier, beten. Fange an zu beten in Namen Le Jesu Saint-Esprit est là. Der Geist Le Gottes ist da. Saint-Esprit est là. Der Geist Le Gottes Saint-Esprit est là. Der Geist Gottes ist Il est là, bien-aimé. Le Saint-Esprit est là. Il agit, bien-aimé. Il agit, bien-aimé. Commence à prier, bien-aimé. Le Saint-Esprit est là. Il agit, bien-aimé. Son vent est là, bien-aimé. Son vent est là. Il est la solution. Er ist die Lösung. Father, we give you praise. Merci Saint-Esprit. Merci Saint-Esprit. L'Esprit de Dieu agit. Oh, Saint-Esprit manifeste-toi. Remercie Saint-Esprit. Tu es là, Saint-Esprit. Tu es là, Saint-Esprit. Éternel Dieu d'Israël, Herr Israels, Dieu Tout-Puissant, nous t'élèvons. der Allmächtige, wir erheben deinen heiligen Namen. Seigneur, personne ne peut empêcher ta volonté d'être. Niemand kann deinen Willen aufhalten und das zu viel, dass es nicht erfüllt ist. Tu nous as créés à ton image. Du hast uns in deinem Ebenbild geschaffen. Tu nous as créés pour que nous soyons couverts de ta gloire. Du hast uns erschaffen, damit wir von deiner Herrlichkeit ummantelt sind. Mais l'ennemi est venu pour empêcher que ta gloire se manifeste dans nos vies. Aber l'ennemi est venu mettre le barrière pour nous empêcher der Feind de ist vivre ta gloire. gekommen und hat uns eine Mauer gestellt, damit deine Herrlichkeit nicht in uns manifestiert. Mais Jésus-Christ, aber du, Jesus Christus, à la croix, bien-aimé, am Kreuz, à la croix, Jésus. am Kreuz, Jesus Christus. La Bible dit lorsque tu as rendu âme,
Die Bibel sagt, wo du deine Seele genommen hast, les rideaux du temple qui étaient les barrières étaient ist dieser déchirés. Vorhang runtergefallen, zerrissen worden. Aujourd'hui, le rideau est tombé au nom de Jésus. Heute ist dieser Vorhang gefallen im Le Namen rideau est Christi. tombé au Der nom de Vorhang Jésus. ist gefallen im Namen Et tout le plan Christi. du diable Und dans jeder nos Plan vies, des tout le plan du diable dans la vie des jeder Plan des enfants, et Feindes nul ne chose ne fait au hat nom keinen de Effekt Jésus. im Namen Jesu Christi. Herr, Allmächtiger. Der Allmächtige, sei erhoben, sei verherrlicht. Amen. Amen. Acclamons le roi des rois, acclamons le Seigneur.